Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia ib lub app rau peb sawv daws tau siv ua si na. Peb cov tub ntxhais hluas nyiam nyiam hu nkauj ua si yom, los yog nyiam ua si, nyiam kev lom zem na. Lub app ntawd lawv yog lub no na, yog lub es kawg nkaus lub dub dub es lawv ua lub, lawv sau tias TikTok no. Lub app no ces nej xam maj mus download los siv tau thiab nws siv tau hu nkauj rau yus kuj lom zem kawg li thiab. Kuv kuj nyuam qhuav pom ces kuv rub los no xwb ces kuv coj los qhia rau peb sawv daws paub tias nws yog ib qhov chaw nrhiav kev lom zem rau peb sawv daws yom. Yog ntawd kuv yuav coj nej mus nkag mus saib na. Nej saib, ok, piv xam, qhov no yog nej toob kas no lawv muaj cov nkauj rau nej xaiv na. Cov nkauj no yog cov lawv muab nej xaiv, yog nej toob kas txoj twg, yog nej toob kas ib txoj nkauj twg na, nej xam maj nkag mus sau npe nkauj kom tawm cov nkauj lawv muaj nyob rau hauv yom. Nej yuav tsum sau kom yog cov nkauj muaj nyob rau hauv, ces nej ntaus ces nws tawm los ces nej xam maj coj los hu ua si tau na. Thiab thaum nej hu tas lawm ces nws yuav zoo li qhov no, nws yuav zoo li qhov no. Kuv coj peb sawv daws nkag mus saib, ces nws ua tau ntau ntau yam. Ok, yog tias nws lawv yuav muaj txhua txhua lub suab nkauj nyob rau hauv, yog tias nej ntaus ncaj, nws yuav muaj tej qho hais lus, tej qho kuj yog hu nkauj yom, ho tej qho yog DJ na, lus Nplog. Thaum lawv muab ua tiav los ces nws yuav zoo li no. Thaum nej pom li no, yog nej nyiam nej xam maj tus huam cai, muaj huam cai rau nej nyob no li xwb. Yog nej, lawv ua tau zoo thiab tsis zoo, thiab nej ua tau zoo thiab tsis zoo los yog lawv yuav taum qhov no sau ntawv tuaj rau nej na. Qhov no lawv sau ntawv tuaj. Nws kuj yog ib qho kev lom zem rau peb sawv daws thiab. Yog thaum nej pom kuv qhov clip video no lawm nej ho mus rub lub kheej no los siv peb hu nkauj ua si yom. Thiab tsis tas li ntawd, yog leej twg ho pom kuv qhov clip video no lawm, nej ho pab kuv like kuv share rau na. Ua tsaug ntau ntau os.